Шер Муҳаммад студия представляет. Салому алейкум, биродарои аҳли дар. Қисса дар бораи футболисто. Қисса ба хотири бародарои узбек. Якта Абдулвасид гифтани бародар. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти Ягикспед дариҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. шабҳои дароз нола дорад дили ман, андешаи бебаҳона дорад дили ман. И дил, и муҳаббат, и суханҳо ба хотири шумо фарзандои диёр. Сарбаландӣ. Сашки бечораро хиштомунаш мемора дар равшав алё макана ёру дӯст ҷамъ макана мебаранд мурдара хиштомуни сашкиро гуркани ҳама хештиган хай парашани рафса я лёха остак пеши сашки мега сашки ҷон и хиштомуни ту ай чӣ мурд гуфт ки хиштомуни ма ай гриби мурд ай гриби мурдигай ба гуфта чӣ биёни тои чашмиш саб сиёҳай ину гарданош хеле синякай сиёҳай гуфта модар шугон гриби ину хурд зидумшу мурд. Я пайғому я салом дар ин рӯзҳои мудҳиш бигзор дар лаби тамоми мардуми ғариб ханда боша. Марҳамат биродар, қисса ба хотири шумо, қисса ба хотири бародарои узбек. Якта Абдулвасид гифтани бародар будай мехеза Россия меояд. Хай якум бо Россия меомадагӣ як 5 моҳ 6 моҳ хай исус ягонҷо дворни кор мекана. Хай организми мардакия ку охи занак мефора ку. Хай болопоён исус движение мекана ягон хел кор маъне надоди сай. Русирам бечори камбағал кам медонистам хе мехеза магазин битавои техника мера ҳама хе тамошо дора як коробка мебина коробка чи нормальна танашни навиштигае ки роли зана бозӣ мекана ди хай оили ида фақат ҳамо шаҳват ку охи ҳамо нигоҳ мекана коробка як гирдак иҷашта розетка иҷашта кнопка меги значи роли зана ки бозӣ кана ира значи хати можнай секс кадан коробкаро мегира хонаш меоя биродарои азиз мемона коробка ямеха хонаш да мемона исмша света месаха 220 ҳаминҷо шикофак будай чул шуд дури ҳамуда месаха як муқом доду вовайло чиғиро вағир ай свет мекаша мегира нигоҳ мекана нуки чулш дия тугма духтигиай вай аппарат барои тугмадӯзӣ будай биродаро. салому алейкум биродарои азизу ба муҳаббати Шер Муҳаммадҷон як қисси навбатӣ пешниҳодтон мекунем. қисса дар бораи гаишнико. марҳабо қисса яке форитона хай медорам ки гаишникор ягонта нағз мебинед лайка зеркинед мара илҳомум ҳайгули борон шава. як гаишника мебаранд дар як раҳ мемонанд рӯзи якуми корӣ раҳ да истодагӣ абед мешиш гармаста ай ҳамо тарафи болои қишлоқ як мошини ҳамаха беномер айрӯи 180 анамахел омадеста дарвай мошиниш мефуроя чрман мекунаш мебоя як духтарак шиштагӣ ҳуш айсарат мера. салому алейкум шумо чӣ корае тез ҳуҷҷатҳоро гирен гуфтае ма ҳуҷҷатҳомо туро дода наметонам. барои чӣ дода наметонӣ? гуфтае ҳуҷҷатҳои ма фаршивияй. гуфтае тез ай мошин фуроен багажӯӣ кунен. гуфтае ма ай мошин фаромада наметонам кисаҳои ма пури наркотикай. багажа барои чӣ куда наметонам? багажда ма мурда дорум. оҳо даррав гаид мегира амонсода занг мезана амонси маҳшар вангу меоя духтари бечораро мефуроранд дастҳо тори капот анам хел мондагӣ мебинанд документош нормальна кисада ягон хел наркотика нест багажа ҳуй мекунанд ягон хел мурда нест. и духтар сар шумо бада чӣ мака командиро та ҳами худозадӣ гаишти ки гӯш кунен ҳоли мега ки ма айрӯи 180 омадеса будам. Сарбаланд бош.
سلام علیکم برادرای شیر محمد جو. به همتان خانه آباد بازگشت به وطن نصیب روزی میسازم و خواستم با یک قصه خاطر شما رو شاد بگردانم برای آنکه چندین لحظه هاش ما در لب شما خنده نمیبینیم. بگذار همیشه خنده در لبانتان باشه، انگشتان به پیش باشد. قصه درباره فوتبالیستا. یک تا کاپیتان کمانده ایوان میگیرن، میگن برای خودت کمانده جمع کن، کمانده مسکو فوتبال ده بریم. با میگم این فوتبالیست های گرین نکجه بیو، میگه فورتای وطنت بگینه فورتای هم مسکو بگیه. میبینه کالته کتو اگر مسکو ده میرسه گفته بلد ای کماندی ما مسلمانست که دوای اگون آدمای نرمال نمیبیرد کنن در کار. خیلی کماند رو جمع میکنن، میوین چمپیونات سر میشه، ترینر فایرو میکنه، کپیتان کماندر یوانی رو میگه جیبه برادر خانه مرا بفهمون تر نپدایش شد ای گجان. گفته نپدایش های ما بچه های داغستان. چی باید داغستان؟ و یا گفته درس که دام خود سپارتیونیان. خیلی خرشو خانه مرا بگو که زشیدنیکا دای کجان. زشیدنیکا گفته براتر هم ای آذربایجان. چی باید آذربایجان؟ گفته رفیق ترینر آذربایجان ها رو میدونه که سودا ده چی خیلن در رو سودیه پودیختی آبشی از این میان. خیلی خرشا وراتر ای کجای وراتر. گفته رفیق ترینر وراتر ای ارمنیا. چی بگفته ای ارمنیا؟ گفته سلوت شو گول هم بزنن و یا رو دکزد کده نمیشه که و یا همه یک گب دارن کلینوس ماما یعنی ویدیل. доброе утро, صبح صادق بر شما مبارک. یک قصه نوبتی به خاطر برادرای غریب من. مرحبا. سه دوگانه مگه پیش دام داینا خیلی لاوچ کده میشینن. خیلی صحبت زنکا چی خیلی یک منگیش نگارش میدونه چی قنچخای خدازده من همه شما گفتم که من همه خانه ده وپشه یکان اوبارکو نمیکنم. یک روز گون شید، 2 روز گون شید، 3 روز گون شید، روزی سیم نگاه میکنم یک پلیسا صحبت تمام خانه تازه. دویومنگی دگانش من همه شما گفتم که من دیگه یکان خیلی پسود و مسود نمیشونم. خرشا یک روز ایوان گذشت، 2 روز گذشت، 3 روز گذشت، روزی سیوم ماشینا آورد پسود شوک پسوده رو مسقی تمام یکان چی نیست. سیمانگی دگانه هم خیلی سر پس چیز دیگه گفته مفتونه چه خپی آخی مرا یکان چی نپرسین. ما شما گفتم نه لواس میشوم نه پسود میشوم نه خانه و بارکو مکنم. خیست دگانه همه خیلی زده نکرد که این چشمکم نو بگمان اوشی دسته. شیر محمد студия представляет. سلام علیکم برادرای اهل در. یک قصه پیشنهاد میکنیم. خیلی قصه دنیا رسوا شده نه بلکه قصه های ما قصه ما آچین سریوز نیه. خیلی درسش خانم ها ختم بفهمنده. قصه برادرای عزیز در پاییز روی دادگی. خیلی پاییز خیلی پایاندم آدم خو میره بالا دم آدم خو میره. یا پیر یا کمپیر بالا ده خوان یا استودنت پایانده مسکو آمده سیان مسکو. خیلی از سود که میان 2 سود که میان این کمپیر خطی موی سفید وقتی پیریش آن دیگان دو و دستگه پیش روشون میه بگیرن که را چی کارو بارار میبینن هم رو نرمال نمیکنن. گفته چی خیلی نمی استودنت نفهمه. گفته کمپیر جانه ما بادرین میگم تو پامیدار بگم ما بادرین. یه استودنت خیال میکنه سلات کده زیمو خیلی بسر میشه بادرین پامیدار استودنتی بیچاره زایبت میشه
خون جگر مشی مخزم دیگه تایتا میزنه میگه بابیه ماما او شما در بالا بادنین پامیدار سلات کده ماینزاش روی مد چکیده است علیکم برادرای شهر محمد جان یک قصه دیگه پیشنهاد شما میکنم خداوند ای بلاهای بد نگه دارتانه خیلی میدونید جهان در چی گپ رفته میگه خنده دارو بس آدم را تبابت میکند یک قصه پیشنهاد شما میکنم بگذار یه لحظه باشه در لباتون خنده باشه مرحبا واقعا روی دادگی در حاجت خانه خیلی گربتی را همه میدونه آدم های این خیلی کوزله را گربتی میگن یک آدم کوزله همه خیلی میدونه حاجت خانه چول شمیره را همه خیلی میزیده سای یک کنته میدونه چولی ای رو میبینه انم خیلی چول هم بده نرمال نه میبینه انم خیلی مگه چی مگه اوه این خیلی چول ما میداشتم من خودم مینت مکدم این کاش میدونم مگه چی؟ مگه چی همون چولت خوشرو بوده این خیلی چول میداشتم من خودم مینت مکدم گفته آنو تگام تو خیال کردی من پراست تگم خیلی کوزله شیدم